Iki pea malo mo tau te mawe pong fa koen au monete au fulumani ma ko ya me koen e tau kalofia ma ko ya ki haoni o to ya me to hingau e ka apostolo pe to hingau e lau mari ma oni wa he hono wa pa ves ko ya hono ulu aki ai o pe hono fakaria pe he kosia a pe ni kosina na ka to a loto taha i he potu pe ta pe he kosia a pe ni kosi na ka to a loto taha i he potu pe ta ko ka venga ko ia tau kalofia ma ko ia ki pongpong ini to me ki fo iria ko pentekosi pe he kosia a he pentekosi na ka to fa ta he lot i he feitu peta ko lave be ko sapate ko no to situ ko me ai na e formula tu ai hi fo ko la mare ma ni pe me sapate pentekosi pe to ka ngale ta kalofia ma he pongpong ini ke ki fo iria ko pentekosi ko fo iria pentekosi o hinga ia ko ni manoa ko fika ko ni manoa si pe di kola pe ko siu pe pe tau atai kada hinga fo idea pentekosi ko foi foka kau ko to mai pe me foka motoa o fai tatau e foka motoa pe me foka fo ko pentekosi ko ya foka motoa na hoko he me ko ni ko time na mabaha ya Israel pe me isipite e ka to ko e paso wa la ka tu na mabaha le ona fono mai e to afa ona mai ki fitu ko Sinai ko na o ki Sinai ko a hono ni mangofulu ayo ko pentekosi ko foka motoa na hoko ya Sinai ko me ko na hoko ya Sinai na alaka mo se ne ma o mai fika ho fulu ai ko Sinai ai ko pentekoste ko foka motua a ho ni manoa na fononga me sipite o mai ki Sinai pentekoste foka motua na ma wai ai fono ai fika ko hongo fulu ko pentekoste ko foka fo o ko pekia peteria peteitu ko asisu na ne ha holo ke ne kawa ko nga pe me ke he pe fe ngo a fa noa fa ngo fulu ta ko hiri ko fe a fa ngo fulu pe ma o ha ke asisu ia ta foki mare kawa ko nga ki Jerusalem na o ha ki he loki o lunga ki apalum ona uno fo mona tare a hongo fulu fatonga ko a ho fa noa tana ko a hongo fulu i kuluga ni manoa te ke lau he tohi ngawe ba no ulu aki e pe he ko sia ko a no hono ni manoa ko o taula tohi ngawe ba he wo besen ulu aki i he ko sia a he pentekosi ko no fakale ta i he ko sia a hono ni mango fulu ko hire to tu pe ha hola si su ni ka wa ko nga ni ke a fa noa pe ha ele ha ke pe foki me ka wa ko nga ke lo ke lunga lo fe tatali lotu mo tali ke iki a hongo fulu ko tatali ke palomesi me tala ofa ta mai na tala e sisu ona mo mabahe be Jerusalem ka mo tatali ke hogo mai malo bi olunga a hongo fulu ko tala me fano in kul ke ni manoa ko lo hinga tau ma wai ko pentekoste ko foka fo o ko me na ma wai ko lau mai hogo mai lau mari ma oni pentekoste foka mo tua ko feka o hongo fulu ko lau pentekoste foka fo o ko hogo mai lau mari ma ni heloki olunga to hinga ba hewo vese ulaki e ho si a pentekoste a hono ni manoa na ka to lo tota e potu peta okay ko pentekoste ko ya Sinai na mate to to luafe ya te la exodus ko ba ko to fulu mawa e o hivo ko ya la ba mo fono na mate to to fulu ai to to luafe ya exodus to lua ko pentekoste ko ka fo na ho ko ba la mari ma no ni to me na ho ko ha ko ulu ya mo u ya to to luafe ngawe ba hewo bespata ha he malanga pita e a pentekosi pe na ulu ya to luafe ya ko pentekosi ko fika ka ku frama opo ko he ka fa tolo to hitapu pe ko he ka matu e lo fa pentekosi o na frama opo na to he hinga tolo o na pe na tolo ke fe unga pe fika o ke fe unga pe ta ai ko ni manoa pentekosi ko ni manoa o na tu na to guai me hinga lo loto ya pe na fa ore he fo ke de ko ni e tolo ulu aki ko hinga ore pentekosi ko hinga ko ni manoa pe ko fika ka ko fika ko ya ko pau ke tupulake ke increase loki olunga na to tia wanoa malanga pita a pentekosi ulu to luafe te malanga no wani mafe au ne tia wanoa tana ke me to luafe tana ke me ni ma ko la we to ya ngawe ko sia sina tupulake to ngawe ba he be fa fitu pe na fa ulu pe tana ke e ki sia sia a ko to ape bolite ulu me ka kai tu site o ke ngata pe ko fika ni manoa ka fika ko pau ke tupulake ko sia o totolo ke tupulaki ko hiko ya ko pentekosti pe mo ngau e lau mari ma oni uhinga hono wa ko uhinga le pentekosti o uhinga ko katoa hena ya katoa i lo ko katoa ma pentekosti ko feast of Pentecost ko tai na utu tau e na ngoe ko tai fie na o mai na ngoe tata la ke pa le a o tua ko na fra malo ke o tua ko hiko ola le na ngoe ko katoa nga fie ai pe abutu ya ka helo lo tu me ko fatolo to tapu ko pentekosti ko fe ko fenga kakai mo ui fie ko me o ka fa tonga e lo fa pentekosi ko sti sai ni ka feiti u fie ai ka ba te ka alu ka katoa mali pe ka katoa fai aho o alfa ta mo musika mo ngai hiwa pe ka tuai pe tai ngai hiwa ko si hoppo mai e fine ma tua tau olunga he ko hivu ko katoa fie
pe aku tisaini ke lo fra pentekosi o mau ke me ale ano ta o tau kaila haleluya hiki tau ni ma o tau ta o lunga o tau me ko feito hena o tisaini ya he ke rea pentekosi ko ka toanga ia ko foi celebration pe ko fa talange to la ko hau ke lotu ona ke hau ko manga ke resi ko tau ke lotu anga maheni pe hau ko feito ne ka toanga feito e fia ko time praise mo worship ko time o tau pasi o tau ngau o tau lunga o tau me o tau fia he ko rea pentekosi ko ka toanga fia o ko ilonga pe ka kai mo fa pentekosi ka kai fia ai fa tonga yang o kai ko pentekosi ko sias ko pentekosi ko fo imbo ko fo ya usia o ko aka i helau maria ma ononi o ko ka kai o na usia so ka sias te ko si one ko mutu o wesiliana ka mo fa pentekosi ko ana ka fine katolika ka mo fa pentekosi ko rea pentekosi ko fo imbo ko fo ya usia o ko aka i ngau helau maria ma ononi o ke ngata pe ko fika o tupulaki ka toanga fia o ilonga pe ka kai pentekosi ka kai mata fia pa ko fia ha to me ka ngau helau maria ma ononi ko hinga hano tolu rea pentekosi ko fonu helau maria ma ononi ko fonu helau maria ma pe aku tui a to lahia ko hinga hano tolu ko hinga te fitoia ko rea pentekosi ko hinga ko fonu helau maria ma ononi pe ako hinga tau fonu ko helau maria ma ononi ko hinga yo tau tupulake me nau tupulake asi tupulake tau mo tupulake ngau e otua ko ngau e lau ma ko hinga fa ata fia kare tia ba nema wo mai wa tolu pe ko fu lau maria ko ofa hok bai pe ko fia ko fa hinga fia e ngau e lau maria ma ononi ko hinga ya rea pentekosi ko tuange o tuake ngau pe fa teri no lau maria ma ononi e tau ngahi mo u he a ko fa to nga ya ko rea pentekosi o hinga ko fika ni manoa ka fika ko ya pau ke tupulaki ya ko mo ui ko pau ke tupulaki ko sia ko pau ke tupulaki ko ka sia di ke tau ko si da family tol ko tau ni ke family pe tol ngali ke heia o fe mo ke tupulaki de family tol ke family fa tupu me ni manoa fiku noa alo te au o fe mo sia ke tupulaki ko mo ui fe mo ke tupulaki me ko to ke pau ke tupulaki he ko ngau e lau mari ko mo ui ya una ha fa tupulaki na kita to me nau ko pentekosi ko ka to na fia pe au ton ke fia to ta hune au sia pa pitaiso lau maria maloni ko sias ko ya ko lau maria o tua ko sias o makeia tata o pe ko pentekosi pe ko mamonga pe ko wesiliana pe ko sias tonga pe ko katoliko pe ko haka ko tai ngau lau maria o tua o fa ata e ka to na fia ko feitu o tau me tau o lunga he ko ka to na fia pe ko hinga halo tolu fia ma to ta ko to pe ke pa pitaiso lau maria maloni ko e fonu i he lau maria ma oni o tu te roto tu mau e pong ko ni pau te ke papitaiso lau maria ma ni ko o tu e fai ai papitaiso ko palo mesito e palo fito ko si o di te wa lau maria ke ka kamo ko to ape pe ho si a pentekosi le formalatu adia sapata ho fulu ma fa sapata ko pentekosi ko wa o to lau maria pe o firma ke papitaiso to ko ta ko to ape i he malo i he ibi lau maria ma oni pe mo ngau e o tu ai lo te ki tau to ke tau fonu e lau mari o tua ko fika ko ka toanga ko fonu e lau mari ma o tua ke tau lo te tamai ko lo ki afiona ko ni o te ki no pa te se lau mari ma ni huai ho lau mari ke ka kana ko tua be ko tala si o ni pe tu ke nau fonu he lau mari afiona pe pa te se ki no he lau mari afiona pe tu ange mau tupulaki me nau tupulaki fika e mau fika he si mau tupulaki me koloria pe tu ange fa ata fia e usia mo fa pende così ya te ki mau toli siasi family e mo fa foi tu tu mau fa malo ke te ko pe ke au penge ya mo lang Jesus Christ ko al ko yo mo fa mo ui amen.